Zdravka Marić, pjesma Prijatelju. Evo pišem, vijest je važna, opet sam u pjesmi snažna, inspiracija me tuče, tinte su mi vruće i već neke nove, znam k meni će doći, danas ću pisati do noći. Pinkale se pišući brzo potroše, zato i ne želim trošiti na loše. Ideja se rodila, misao me vodila, pa me pospanu probudi, jer pila sam sa izvora ugodni ljudi. Došao je k meni, upoznah se sa njime. Simpatičan je čovjek, Anton mu je ime. Poznanstvo je kratko, a druženje slatko. I zato poklanjam pjesmu vama. Pinkala je i onako krenula sama. Dobri ste, prijatelj pravi, i zato vas pjesma slavi. Čuvaru mojih interesa, Karlovac nam je adresa.